Hola, ahora les voy a enseñar a hacer un avión de papel. Creo que les va a parecer un poco difícil, pero ahora comenzamos. Lo primero es que voy a desarmar este avión para saber cómo lo hice. Primero doblamos a la mitad. Y luego lo sacamos. Luego hacemos así. Luego así. Así. Doblamos la punta. Luego doblamos la ala. Hacemos esto. Luego doblamos esto hacia acá. No, hacia aquí adentro. Lo ponemos ahí. Lo mismo con la otra ala. Hacemos ahí. Y ya terminamos nuestro avión. Está listo.